Ten ki ta mudadu, ten ki ta mudadu. Kel sistema di festival ten ki ta mudadu. Sta bon di memu. Artista, artista, artista. Mi N kanta, dja N kanta na festival di Son Filipi Fogu un anu, N ka bai otu anu, N ka bai otu anu. N ka, N fika kontenti pa kes otu ki bai, pa nu da oportunidadi pa pa otus, ok? Mi N ka, si N kanta na un festival, klaru ki N ta kontenti, ma nhos nhos ta faze-l di abuzu. Kel múzika ki N ta lansa é ka múzika pa nhos, ha? Kes múzika ki N ta lansa, kes públiku ki gosta é ka públiku pa nhos. Pamodi ki nhos ta faze so abuzu si? Kabu Verdi dizimoda nhos muda kel sistema la Kabu Verdi ka nos povu kauverdianu nos e nen nen nos e ka un un pais grandi nos e pikinoti ta da pa nu faze union faxi dizimola Kabu Verdi ka nu poi na kes kuza di padrinhaji mininu bunitu pa nu panha pa nu da so un pa nu pinta so un di tudu manera pa nu dal tudu so el Dizimóda, nu parti pa nos tudu, nos tudu nu ten direitu, nu da oportunidadi pa nos tudu. Ka, ami, ami N ka sta ta pidi nada ki N ka merese. Nhos pergunta, nhos sabe, nhos anda tudu ponta, nhos pergunta, nhos sabe di nhas músikas. Si nhos ka ten noson ma nhas músikas ta obidu, ma mi N ten públiku, si nhos ka ten noson, nhos anda, nhos investiga, nhos pergunta. Nhos da-m nha respetu ki N merese tanbe. Pamodi ki tudu bes asi? Pamodi? Pamodi ki tudu bes asi? Nito ka merese, ah? Nito é karinhos, Nito ka ten sangi kabuverdianu nel, nton. É como de pessoal, mo ki stadu go, nta spera ma nhos sta dretu, nhos seja benvindu li na casa, na Novidadi Kriolu. Ta traze nhos algun asuntu ki sa ta faze rabulisu na redi sosial. Nito baza lumi ben ao públiku ta mostra si diskontentamentu pa forma ki el ta tratadu pa pesoas organizadora di festival Gamboa na Praia, sidadi undi ki el nansi. I el komu txeu artista ô tudu artista ki faze un múzika ki bati i trabadju ki sta ta ser ben aseiti, es ta kridita ma es ta sta na palku grandi di ses sidadi undi ki es é natal. Ta simé? I Nito ta konsidera ma e ka sa ten bon risposta pa proposta ki e faze pa e atua na Gamboa, festival grandi di Kabu Verdi i di si sidadi, sidadi di Praia. Asin é. Nton e dexa li es vídiu, nho dexa nhos opinion, kuze ki nhos atxa, se e faze dretu na faze es intervenson, ka? I bo, si bo é artista tanbe, si bu ta sufri mesmu prublema ki Nito sa ta travesa I si dizabafu ke ta dexa na es video. Nton tudu nhas públikus, kes ki gosta di Nito memu, kes ki ta valoriza nha trabadju, kes ki ta ki ten grandi rekonhesimentu pa nhas trabadju, kes ki senpri ta torse pa mi i kes ki ta odja logu ma injustisa ta obi txeu txeu ku mi na mundu di múzika memu. I kel vez ten kuza ki ka ta da pa aguenta pa dentu, é dimás, bu sta ntende? Ten kuza ki N ten ki ta papia. Mi si N ka papia N ka ta fika dretu. N ten ki ta papia. N ta papia pa mudadu, pa muda. N ta papia pa dretu, pa ovi mudansa. Bu ntende? Nton tudu nhas públiku, tudu kes ki ta ama-m mésmu, tudu kes ki ta suporta-m, partilha kel diretu li, kel diretu li, N kre odja-l ta bai lonji, pamodi é un diretu mésmu ki luta pa mudansa. Bu sta ntende? Nton N sta ta, N ta atxa ma N sta déntu nha razon, N ten, N ten ki ta difende nha arti tanbê. N ta atxa ma mi N sa ta faze parti di kultura di Kabu Verdi, N ta kontribui ku nhas múzikas, nhas létra, nhas melodias. Nton N ta atxa ma ma N ten tudu direitu di ben di ben fala o ki kuzas ka sta dretu tanbe, ok? Tudu nhas povus pa partilha kel diretu li é un diretu txeu inportanti, é un diretu txeu inportanti, é un dizabafu, é un dizabafu. Pamodi nos Kabu Verdi ka ta midjora di kel manera li, korupson txeu na nos téra, kuzas di par di gostu ten ki ta kaba, nhos ten ki ta larga di kel kuza la sa feiu, ok? Nhos ten ki ta larga di kel kuza di par di gostu la, mil ves N ta odja monti kuzas N ta aguenta pa dentu, N ta sufoka, mi N ka gosta, N ka gosta pamodi N ka gosta sa ta inplora algen, ta injúria tras di algen, ta lixonxa pa N podu na kel-li, podu na kel-la, mi N ta fai nha trabadju. N ta atxa ma N merese, ma nha trabadju tene rekonhesimentu, nhas públiku merese tanbe, nhas públiku ten valor. Pamodi ki es ka ta valoriza nhas públiku? Nhas públiku tanbe ten valor. Nhas públiku é é sima tudu públiku, ok? Tudu kes ki gosta di nhas múzika, es ten ses es ten direitu di odja-m tanbe ta atua na grandis festival. Nton, txeu kuzas ki ta klaru, ta xatiu mésmu, ta ta strasou. Nton, ami N ka kes kel tipu di algen lenbésku ki ten aguenta pa déntu, N ka ta fla pamodi si N fla ma kuza ka sta dretu, N ta fitxadu pórta. Nton, si N ta fitxadu pórta, nton N ta fitxadu pórta dretu pamodi óki kuza ka sta dretu ami N ta fala, N ka ta N ka ta guarda pa déntu, N ten ki ta fala, ok? I pa riba mi so Deus. Ningen más pa riba mi, sô Deus, ningen más. Nton, é siginti, kuzas na Kabu Verdi Festival, nhos ten ki ta muda sistema, dizimóla, nhos ten ki ta muda sistema. Pamodi ki na txon di praia, undi ki N nase, ki N kria, mininu la di Fonton, Fundu Kobon, Fonton, dja N dura ta kanta, monti anus ta kanta, nhos ka ta da nha, nha, nhos ka ta da nha rekonhesimentu, nhos ka ta da nha ruspetu dentu praia pa nhos pô-m na festival. Nton, Nton ami N ta kontinua ta lansa múzikas pa toka tudu kau. Ami é sô festival na Fogu nton ki ta kanta. Kel-li nhos atxa ma é justu? Nhos atxa ma N sa ta fai kuza bunitu? Praia undi ki N kria, ki N nase, ki N kria, ki N batalha, ki N kanta tudu ladera ku kutelu. Praia tudu algen gosta di Nito. Nhos anda tudu zona dentu praia, nhos ba ku nhas múzikas na kuluna, nhos pergunta si nhas múzikas ka konxedu na praia. Ka obidu tudu ponta, tudu kutelu dentu praia. Ki nhos sa fai so abuzu, so txakota na Kau Verdi, bu sa ntende? Kau Verdi meste muda sistema. N ka, ami N ka kontra nun artista, ma nhos da tudu artista se duvidu valor, ok? Ka nhos poi un artista mas altu ku kel otu. Nos tudu ki sta na ondas di musika tudu ta fai nos trabadju, nu debe ten nos respetu, rikonhesimentu. Ka ten kel otu ki é mas ki kel otu, ok? Ó ki nhos ta fla nhos pintadura, nhos ta panha un artista, nhos ta poi la di riba, Kabu Verdi mininu bunitu, ó ki nhos ta panha nhos ta poi la di riba, kel é nos mininu bunitu, kel la nhos ta da kafé, almosu, janta, nhos ta poi tudu na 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 mon, no, kes otu go ki sa ta luta tanbe, ki sa ta fai ses trabadju, ki públiku gosta, pamodi ki nhos ta sikundi? Pamodi ki nhos ta poi la? Dja pasa monti anus, festival Lansa Músikas 2020, álbum Nha Mundu rabenta tudu ponta ladera ku kutelu. Pa N ta pa nha sósiu Sidinei ta poi pruposta, nhos ta txakota. Es anu nhos da-m speransa, nhos fla Gamboa sta sértu, Gamboa kel-li es anu bu ta kuza. Sidinei fika ta fla Nito, dja es da-m uma speransa ma es anu nhos ta pô lus verdi sértu. Nhos ta txakota di algen. Sirinei ta ta fla ma nhos ta fika so na trosa. Ta txoma ta fla ma inda nhos ka tene disizon pa nhos da. Nhos ta fai trosa di rostu algen. Ami na Merka disizon inda dia 7 di maiu ka ten disizon. Dia 6 di maiu ka ten disizon. Ta txoma variador, variador ta fla ma ma inda mi ka sabi, mi ka sabi. N ta perguntal, ka sabi modi? Tudu sta na bu mon, ka sabi modi? Ka ten nun risposta, nun risposta ka ta dadu. Nhos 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 é mau, Kau Verdi anos é un so. Nhos nhos ó ki nhos é jovem ta luta mi ta invisti monti dinheru na nhas música si nhas música ka konxedu ka sa ben aseite ok tudu ben N ta spera nha dia txiga nhos sai kantu anu ki N ta na strada ta luta monti anu nhos ka ta djuda nhos ka ta pui mon nhos ka ta apoia N ta fazi mas nha show privadu tudu show ki N fai privadu ta intxi pa ki nhos ta kria barera pamodi ki nhos ta kria barera tudu tempu mesmu kuza ya N aguenta txeu. Es anu nhos da uma speransa ma N ta kanta na Gamboa, mi uma kontenti ma N sa kanta pa nhos públiku di Praia i nunka nhos ka ta nhos ka ta pon, nhos ta pon na lista di spera, nhos ta pon na lista negra la pa N fika sikundidu, pa nhos ingatxa-m la pa nunka mas pa N ka pa N ka da públikus i kel imuson na palku. Nhos bai ma di nhos é maldadi, di nhos di nhos é runhéza, nhos ta poi mésmu artista, pamodi kes artista é más midjór ki otus artista. Ningen é ka más midjór ki ningen, ok? Ningen é ka má midjór ki ningen. Ami riba mi sô Deus. Ningen ka más ki ningen. Ami é ka más ki ningen, má ningen é ka más ki mi. Ó ki N sta da un un artista oportunidadi, nhos djobe tanbê ki stória di kel otu artista, kaminhada di kel otu di kes otu artistas, ok? Ami N dura na luta, nhos rispeta nha luta. Nhos ba nhos ba YouTube, nhos obi nhos obi tudu nhas múzika, nhos obi tudu nhas múzikas. Nhos panha un kuluna bluetooth, nhos poi nhas múzika, nhos anda praia interu. Si N ka ten públiku na praia N ta móre, N ta larga múzika, N ka ta kanta nunka más. Nhos anda tudu zóna, zóna, zóna déntu praia, N ka sta xinti konvensidu. N ten serteza, kel-la, kel-la N ten prova, dja kel-la, kel-la é ka, kel-la é ka kuza ki N ta fla sen serteza, kel-la N ten serteza. Nhos anda praia sima sta, ku múzika di Nito. Nhos, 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 nhos poi na kuluna, nhos anda roda praia sima sta. Nhos pergunta si na praia N ka ta kre odjadu. Praia undi ki nase ki N kria. Nhos ten ki ta respeta-m, nhos ten ki ta da nha kreditu tanbe. Nhos ten ki ta, nhos ten ki ta da nha spasu tanbe. Mi tanbe N ten ki ta brilha. É públiku ki kre, é públiku ki kre Nito tanbe na festival. So na fogu ki N ta podu. Kel-li ka maldadi ki nhos sta nel. Só na fogu, pamodi fogu, fogu nton é só fogu ki kre txeu. Nton praia nton ka kre ka kre odja-m, ta serteza ma tudu algen na praia kre odja-m. Ta kristona, tudu mundu ta pergunta, Nito, pamodi ki es ta fera-u? Tudu festival es ka ta pô-u. Di nhos é maldadi ki nhos sta nel. Dja N kansa, dja N aguenta pa dentu txeu, N ten ki ta fla, ami N ka ta skoba, N ka ta lixonxa, N ka ta nada. Da-m respetu, N da-u respetu. Pon ku nha valor, ku nha ruspetu. N ten múzika ki gostadu del, pon pamodi nha múzika. Ka bu pon pamodi amizadi, ma pon pa bu rispeta-m. Bu sa ntende? Pamodi nhos é abuzu. Nhos ka sa rispeta Nito, ma Nito nase na praia, Nito é txon di praia, fonton. Nhos ba na nha zona nhos pergunta. Nha zona mi kre odja-m na, kre odja-m Na Gamboa, Praia geral kre odja-m na Gamboa Pon es ka ta pon, nhos ta fika so na kria-m barera Nhos ta, nhos ta fika so ta iludi-m Nhos ta da-m speransa Es volta li due-m pamó nhos da-m speransa Nhos fla, es volta sertu, sertu ki tenpu Nhas trabadju ka ten valor, nhas trabadju nton é, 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 é ka arti, ah? Nhos ba obi nhas músika, nhas melodia, nhas letra, nhas, nhas mensaji ki N ten na músika So pa nhos ten noson Nhos ba, nhos ba obi padás, padás Nhos tra konkluzon Tudu ladu Nito gostadu del Nito ka tene publicidade ka tene pintadura ka tene kel ki nhos sa ta poi nhos mininus tudu si pintadu Nito é kela ki ka tene ok Nito ten talento desi pikinoti Nito luta ninguém ka poi Nito la di riba sen Nito merece. Deus na céu ku público ki gosta di nhas música ki kada nhas músicas sa ta konxedu sa ta bai más além tocadu di nhas público má nhos ki sta na sistema nhos ki tene kuza na mon ka nhos faze abuso más ki si dizimola ka nhos faze abuso nhos da tudo alguém ki debe dadu se oportunidade merecido nka sa ta pidi nada ki nka merece nhos dan kel ki merece. Nhos anda, nhos ta pidi nhos, nhos anda praia interu, nhos poi musika na kuluna, na bluetooth, nhos anda praia interu, nhos faze un kanpanha, nhos fla, nhos konxe musika di Nito, nhos konxe musika di Nito, nhos poi tintin pa tintin, nhos poi sodadi feat César Sanches, nhos poi nha mundu, nhos poi pertan pertadu, nhos poi un dia tudu ta finda, nhos poi é ka era si, nhos poi si mundu era di meu, nhos poi invadi nha menti, nhos poi tudu kes musikas di meu, gana bai, nhos poi tudu, si ka konxedu, ka nhos poi na nun festival, N ka ta riklama. Má nhos da nha ruspetu, nhos rikonhese verdadi, verdadi sénpri é verdadi. Nhos da nha ruspetu, nhos rikonhese, pa nhos, pa nhos, pa nhos poi mon na konsiénsa pa nhos fla, Nito tanbê é fidju di Deus, Nito é kabuverdianu. Pamodi ki nhos ta lenbra sô mésmu artista? Pamodi es é más midjór ki otu artistas? An? Pamodi es é más midjór? Anhos, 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 pamodi ki é sô si? Kau Verdi é sô mésmu artista ki ten? Ami N ka konta nun artista, ka sabe? Má nos tudu nu sta fai nos trabadju. Nos tudu nu merese. Ami nhas públiku ka merese. Nhas públiku ka bali. Nhas públiku é, nton é, é, é públiku más mariadu ki ten na mundu, ki nhos ka ta pon pa nhas públiku ba odja-m tanbê. Ami tanbê N ten públiku. Ami tanbê mi é fidju di Deus. Ami nase na praia tanbê, la ki nha raís sta. Nhos ba Fonton, nhos pergunta nha stória. Mi la ki é nha txon tanbê. Kanta na Feru Bedju, N kanta tudu ladera ku kutélu na praia. Pa nhos ka ta rikonhese, pa nhos ka ta valoriza. Si N ka pâpia, N ka ta fika dretu. N ten ki ta pâpia, ten ki ta mudadu, ten ki ta mudadu. Kel sistema di festival ten ki ta mudadu. Sta bon di mésmu. Artista, artista, artista. Mi N kanta, dja N kanta na festival di Son Filipi Fogu un anu, N ka bai otu anu, N ka bai otu anu. N ka, N fika kontenti pa kes otu ki bai, pa nu da oportunidadi pa pa otus, ok? Mi N ka, si N kanta nun festival, klaru ki N ta kontenti, ma nhos nhos ta faze-l di abuzu. Kel múzika ki N ta lansa é ka múzika pa nhos, ha? Kes múzika ki N ta lansa, kes públiku ki gosta é ka públiku pa nhos? Pamodi ki nhos ta faze so abuzu si? Kabu Verdi dizimoda, nhos muda kel sistema la Kabu Verdi. Ka nos povu kauverdianu, nos é, nen nen nos é ka un un país grandi, nos é pikinoti, ta da pa nu faze union faxi. Dizimola Kabu Verdi. Ka nu poi na kes kuza di padrinhaji mininu bunitu pa nu panha pa nu da so un pa nu pinta so un di tudu manera pa nu da-l tudu so el dizimola nu parti pa nos tudu nos tudu nu ten direitu nu da oportunidadi pa nos tudu ka ami ami N ka sta ta pidi nada ki N ka merese nhos pergunta nhos sabe nhos anda tudu ponta nhos pergunta nhos sabe di nhas músikas si nhos ka ten noson ma nhas músikas ta obidu ma mi N ten públiku si nhos ka ten noson nhos anda nhos investiga nhos pergunta Nhos da nha ruspetu ki merese tanbe. Pamodi ki tudu bes asi? Pamodi? Pamodi ki tudu bes asi? Nito ka merese, ah? Nito é karinhos, Nito ka ten sangi kabuverdianu nel, nton, hum? Pamodi ki Nito nhos ka ta poi na nun festival? Ami N ten algun kuza kontra nhos? Ami N ka ten nada kontra nhos. Mi N ka ten nada, mi N ta faze músikas puzitivu, minhas músikas é puzitivu, mi N ka ten, N ka ta pâpia mal di ningen, ami N ka kóntra ningen, N ka ta djuga ningen na kanela, ami N sta ta buska nha direitu, sô kel-la. Pamodi ki mi sénpri nhas prupósta nhos ta inginora, ka ten respósta, nunka más nhos ka ta da respósta, nhos ta fika ta da algen sô pa dôru, ta ingana algen, ah, parse-m, ya, ya, ten ki ta spera, i, i, ten ki ta spera, i, i. Já já i i ta ten resposta i nunka más resposta ka ta ten. I nunka más resposta ka ta ten. Kel-li é fatela, bu sa ntende? Nton, Kabu Verdi, Kabu Verdi, nhas povu kauverdianu, nu djunta mon. Ó ki nhos odja artista ki nhos gosta, artista ki sa ta luta, ki sa ta luta, sa fai sa trabadju, nhos pidi kes gentis na sistema Nho, nho, nhos, nhos voz di povu ten forsa, bu sa ntende? Nhos pidi, pamodi si nhos ka pidi, sistema ta kontinua la i ningen ka ta fala ku medu pa, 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 pa e ka fitxadu porta, pa manhan pa e ka podu, pamodi ken ki ta fala verdadi senpri ta da, ta kriadu prubléma. Nos téra ta funsiona si, ken ki ta fala verdadi, verdadi ta fitxadu porta. Nton ten muitas vezis ki monti ta fika ketu, ta odja kuzas eradu, mariadu ta kontise na nos téra, ta fika ketu, ka ta fala pamodi medu di fitxadu porta i otus ta fika so na kel kuza di lenbe lenbe lenbeskadura ta lenbe ta inflora pa pode porta abri-s má so ki mi nha manera di ser é ka si ami nha korason é kenti N ta ami N ta rispeta tudu algen má ami óki un oia kuza ka sta dretu N ta fala pesoal ami N ta fala N ka ta aguenta N ta aguenta N ta guarda guarda kel mumentu el ta rabenta N ten ki ta tra-l dentu mi É ka ta kuza, má nhas povu, nu kolabora, nu djunta mon, nu djunta mon, nu muda kel sistema di festival na Cabo Verde. Nhos pidi, nhos pidi nhos artista ki nhos kre i, i nhos pidi pa es analiza múzika ki sa ta toka na bairu, ki sa ta toka na, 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 na iasi, ki sa ta toka na, na diskoteka. Bu sa ntende? É ka so artista ki tene, ki ten, ki, ki, é ka so kel artista ki tene pintadura, bu sa, alvês artista, otu tene pintadura más ki própi susésu. Bu sa ntende? Ken, Koitadu ki ka tene pintadura ki fika pa tras, ki ki panha mau, bu sa ntende? Ken ki tene pintadura senpri ta dadu mas txeu, mas txeu, mas txeu, mas txeu. Abo ki ka ten pintadura, bu ta kontinua ta faze bus múzikas, ma mésmu sabi ki bu múzika é sabi, es ta pasa riba del, es ka ta dau-bu oportunidadi, es ka ta dau-bu rikonhesimentu, sabendu ki públiku ta rikonhese-u, públiku ta dau-bu valor. Bu sa ntende? Nton, sistema di Kabu Verdi, dizimóla ki N ta pidi nhos, nhos muda nhos sistema, Di, di, di show ki nhos ta faze, nhos, nhos faze skodje, nhos da tudu artista se, se, nhos, kes artista ki nhos apoia, es merese di nhos poi. Má nhos djobe kes otu tanbê ki merese, bu sa ntende? Pamodi si nu djunta mon, nu ta faze sénpri diferénsa, ok? Nton, kel-li nha dizabafu, N ta spera ma nhos ta, ma nhos ta, ma nhos ta poi mon na konsiénsa, ma nhos ta obi tudu nhas múzikas, ma nhos ta txiga kel konkluzon Konkluzon, Memu nha sta fanito, merese tanbe. Ami é kabuverdianu, ok? Kabuverdianu, nase i kria na Praia, zona Funton, nha mai é di Fogo. Fogo toma-m, abrasa-m, pô-m na tudu festival. Fogo nha ka kanta na tudu festival. Pamodi go ki na Praia, ki N nase i ki N kria, ki nhos ta kria-m barera? Pamodi go? Pamodi ki nhos ka ta pô-m na festival na Praia? Ami nhas públiku na Praia kre odja-m tanbe. Pamodi ki nhos ka ta djobe na Nito tanbe? Nton, kel-li é un apelu pa mudansa, ok? Nhos da-m kel ki merese, ka nhos da-m nada ki N ka merese. N ka sa pidi nada ki N ka merese. Nhos ba obi nhas músikas, nhos da volta praia jeral, nhos prigunta, nhos faze nhos kanpanha, dipôs públiku ta disidi. Si públiku fla nhos ma es ka konxe nhas músika, ma es ka krê odja-m, ka nhos pô-m, ka nhos da-m nada ki N ka merese. Nhos da-m kel ki N merese. Nhos anda praia interu, tudu nhas músika nhos poi na pendrive, nhos poi na kuluna, nhos faze kanpanha. Nhos foi praia interu, nhos konxe Nito, nhos konxe Nito, nhos konxe músikas di Nito. Nton sô kela, bu sa ntende? Nton sô kela ki N kre. N ka kre nada ki é ka di meu, N ka sa pidi nada ki N ka merese, nhos da-m kel ki N merese, ok? Nton nhos, nhos, nhos poi mon na konsiénsa tanbê, nhos, nhos, nhos obi nhas trabadju, nho, nho, ka nhos finji ma nhos sta ségu, nau, pamodi kela ka ta, ka ta da pa finji. Ka ta da pa finji. Kel-la si kre nhos finji, nhos ta odja simé, nhos ta obi simé. Nton, nhos poi mon na konsiénsa, nhos djobe nhas múzika, nhos valoriza sima nhos ta valoriza tudu kes artistas ki nhos ta valoriza, nhos valoriza tanbê. Pa mi, riba mi é sô Deus, ok? Ningen ka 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 ta subi-m riba mi. Riba mi é sô Deus. Pa tudu algen rispeta-m, ami N ta rispeta tudu algen. N ta kontinua ta faze nhas trabadju, múzikas pa nhas públiku. Mas, ka nhos finji Ka nhos faze abuzu pa nhos tene tudu kuza dentu mon, pamodi ami nha korason é kenti. N ka gosta ben sta da mensaji ta inflora ningen, N ka gosta sta ta lixonxa ningen, pamodi ora ki mi N sabe ma N ten kapasidadi, ma N merese, ma N ten putensial di sta la, N ta atxa ma nhos debe rikonhese kila, sen injuria ningen, sen sen fika ta kore li, kore la, keli kila. Ten kuzas ki ta rizolve faxi. Kabu Verdi dizimola mas un bes. Nhos poi mon na konsiensa, nhos da oportunidadi pa tudu joven lutador, pa tudu artistas ki sta trabadja ses muskas kansadu, ta invisti txeu dinheru. Ka nhos foka so na un, ka nhos panha so un pa nhos pinta, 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 pinta bunitu so kel un. Dizimola, ka nhos fai kela, po kes otu tanbe é fidju di Deus, kabuverdianu tanbe. No, nos é di, no, no ta xinti. É karni i osu, nu ta xinti tanbe. Ta magua-nu tanbe, bu sa ntende? Ka ta magua-m pamodi kes otu artista la, ta magua-m pamodi nhos, pa otus artista ka kulpadu, é pamodi nhos. Anho nhos ka sa poi, nhos ka sa djobe pa la, nhos sa djobe so na un manera, so di un manera ki nhos sa djobe. Nhos ka sa djobe di otus ki sa ta fai ses bon trabadju tanbe. Nha genti, ami dja N dura na luta. Ami kuzê ki N meste é pa é publisidadi sima ki nhos sa ta da kes otu. Ami N ta faze nhas múzika má mi é públiku ki ta gosta naturalmenti, sen marketing, sen nada. N ta odja ta bai natural. Nhos valoriza kel-la. Kel-la é taléntu, bu sa ntende? Nhos valoriza kel-la. Kel-la é públiku. Públiku ten amor pa mi. Públiku gosta di mi. Bu sa ntende? Nton nhos, nhos, nhos aseita kel-la. Nhos, nhos poi mon na konsiénsa. Nu muda kuzas. Tudu ponta, ladera ku kutélu, é fóra, kes fóra di praia, tudu es gosta di mi. Ba Tarrafal, tudu algen gosta di mi. Santa Cruz, Santiago, geral, tudu ponta es gosta di Nito. Má sénpri es ta kistiona, Nito, abo nunka nu odja-u na nun festival. Es ka ta pô-m. Pamodi es ka ta pô-m? Es sta ségu pa es ka odja nha trabadju? Es ta odja, es ka ta faze. Es ta foka sô na mésmu, mésmu kuza, mésmu artista, mésmu artista, mésmu artista. Nhos foka tanbê na kes otu tanbê ki sta faze bon trabadju, ok? Nhos foka na kel-la, ta midjora, ok? Nton, N ta spera ma di, através di kel vídiu li, ma ta ben muda txeu. Ka sô pa mi, ma ta muda pa otus artista tanbê ki sta bóka kaladu, ki sta ta sufri kaladu ku kel situason li, ki ka ta fala pamodi kel medu di es fitxadu pórta. Ah, si N fala N ka ta podu más na nun festival. Ami sinplimenti N fala rialidadi, kel nha sentimentu N spresa, N dizabafa. Bu sta ntende? N dizabafa kuza ki ka sta dretu. N ta atxa ma kel ki N fala ma ta sirbi di nhos pa nhos pa nhos ba analiza-l i pa nhos muda. I pa prósimus atividadi nhos ta faze pa ten mudansas, ok? Pa ten mudansas pa públiku tanbê merese. Ami nhos públiku é ka públiku, nhos valoriza nhos públiku tanbê sima nhos ta valoriza kes otu públiku, ok? N sta ben, fé na Deus, en breve N sta ba fai show na Kabu Verdi di meu, mi sô na kartás, un show di meu produzidu pa mi, pa nha ekipa, pa mostra nha putensialidadi tanbê si mi N ten públiku na praia ô N ka ten. Má, nhos poi mon na konsiénsa, nhos abri, nhos, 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 nhos abri konsiénsa, nhos abri mon, nhos da oportunidadi pa tudu jóven. Nos tudu nu ten direitu. Nos ki ta sta na múzika, ta faze nos múzika sakrifikadu, ta invisti txeu dinheru. Nos ki ka ten padrinhajen, nhos djobe tanbê. Anos é fidju di Deus tanbê. Ka nhos djobe sô na nhos mininu ki nhos ta atxa ma é mininu bunitu, pamodi ningen ka más ki ningen. Kada artista ten se putensialidadi, kada artista ten se fórti na el, kada artista ten se arti. É bon na se na kel ke ta faze. Nu valoriza sen poi kel otu pa riba di kel otu. Ok? Nu valoriza. Ami N ta faze nha arti, valoriza nha arti sen konpara nha arti ku otu arti, nha talentu ku otu talentu. Nha talentu é di meu, é úniku. Kel otu artista se talentu é úniku, é di sel. Nton nu valoriza tudu, tudu nos di un forma ki ningen ka ta podu, ka ta podu un pa riba un pa baxu. Nu da tudu kreditu. Kel sistema li di ben panha so un pa pinta, pa pinta, pa pinta, nhos kaba ku el. Kel kuza li ka sta bunitu, pamodi nhos sa ta magua otu algen, nhos sa ta magua otu di nos ki sta tanbe. Nos nu ta xinti tanbe. Ami N ta xinti tristi, maguadu tanbe. Mi óki N ta oi festival grandi ta pasa, N ta pergunta, N ta fla si, Poxa Anita, bo bu nase na praia, bo la di zona Fonton, bu kumesa kanta desdi putu na zona, desdi kantu tinha 12 anu, N kanta tudu festi, tudu, tudu atividadi na zona, zonas, N kanta na liseu, pa N ta oi festival ta pasa, tudu anu ta pasa, i, i kuzê, diskulpe na kuzê, ta mandadu bu bos, dja ten 2 anu ki nha sósiu Sidinei na Kabu Verdi ta manda pruposta, ta, ta txoma nhos ku dodu ku tudu, nhos ta da speransa i nunka nhos ka ta pon. Pamodi nhos ka ta pon? Pamodi nhos ka ten ruspetu pa nha trabadju? Nhos ba xinta nhos obi nhas letra, nhas mensaji, nhos obi nhas muskas di koménsu pa fin, nhos poi mon na konsiénsia, nhos para, nhos presta atenson na nhas muska. A partir di nhos presta atenson na nhas muska, nhos ta da valor, nhos ta ruspeta nhas muskas, ok? Pamodi ami N ka ten kel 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 pintadura ki otus artista ten. Ami é Nito, N anda ku nha pé. N luta, nhas muskas é mi só. Ami si N tinha featuring txeu, kada un óra ku un artista, N ten serteza ma kaminhada ki N sta, ma N staba más. Má nho rispeta pamodi nha kaminhada, mi ki kria-l mi só. La ki nho sta txeka ma prova ma algen ki ten talentu ma ten. Mi só, ok? Tudu kel ki kontise na muska foi mi, Nito. N ka ten nen 3, 4 featuring. Úniku algen ku featuring ki konxedu muskas ki foi, foi ku César Sanches 2019. Nha ten monti anu na luta. Nho rispeta nhas luta, nhos valoriza nhas trabadju sima nhas públiku ta valoriza. Nhas públiku ki odja na tudu festival, sima ki nhos ta poi tudu artistas, ki nhos ta poi tudu artista ki nhos ta da valor, ki nhos ta da kréditu, nhos rispetan di meu, pamodi di meu tanbe é trabadju, ok? Nhas músikas ta toka tudu rádius di Kabu Verdi. Nhas vídiu ta pasa na tilivizon di Kabu Verdi sima sta. Kenha ki é tistimunha ta skrebe na mensaji li. Nhas músika ta toka tudu iasi. Nhas músikas ta sta na TikTok. Más ki 2000 ô 3000 vídiu fetu na TikTok ku nhas músikas. Nhas músikas ten bon aseitason na YouTube. Feedback sô puzitivu. N ten monti mensaji di públiku di tudu ladu di Kabu Verdi ta manda-m mensaji. Úniku ki sta falta-m é oportunidadi na festival ki nhos ta fitxa-m porta. Ami, ami é fidju di Deus sima kes otu artista é fidju di Deus. Nhos djobe tanbê na tudu ken ki é fidju di Deus, ok? Tudu ken ki sta ta faze se trabadju, nhos rispeta sima ki nhos ta rispeta di otus, ok? Kabu Verdi, nu para di kel kuza di kurupson, di panha omésmu kuza pa nhos da kafé almusu janta pa kes otu fika ku fómi, no. Na na múzika nhos para kel kuza li ta panha o mesmu artista ta pinta pamodi nhos ta atxa ma kes artista é más midjor ki otus artista ningen é ka más midjor ki ningen ok si kes otu artista tene públiku tene views o tene kel ki for é di sel nton nhos valoriza ses públiku má nhos valoriza di kes otus tanbe ki tene ses públiku tudu públiku merese o mesmu ruspetu nun públiku é ka más midjor ki kel otu públiku ok nhos rispeta kel la tudu públiku é públiku Ami nhas públiku na praia kre ba odja-m tanbê, nho rispeta-s tanbê. Nho rispeta-s tanbê. Óra ki es ta entra pa es ba kunpra bilheti, es é públiku sima kes otu públiku. Ka nhos nhos para di kel kuza di skodjénsia li, es sta bon. Nhos para. Kabu Verdi meste para di kel kuza di skodjénsia li. Sô skodjénsia, sô skodjénsia na tudu kuza. Lansa múzika, N ten monti anus ta lansa múzika. Tudu anu lansa 3, 4 múzika. Nunka N odja nha numiason un bes ki N odjadu 2020 nha numiason na CVMA só un bes ki es poba mi i dipôs es ben fla ma N ka ma ma nha múzika ka foi votadu pa entraba na kel-la ki nha múzika 2020 tistimunha pa ba pa tistimunha li nha mundu toka tudu Ladera ku kutelu foi musika ki toka sen mai da prova ami nka abri boka pa nfla no algen ki fla Nito musika li toka sima padja nhos ka mete lansa musikas tudu anu so musikas di kualidadi ku bon produson bon mix bon master musikas ku kualidadi mesmu ka pa un é di meu ki nsa ta fla ma e ten kualidadi nhos ba obi nhos nhos ta sukuta se ten kualidadi o ka ten ma nunka n odjal ta pasa na CVMA ki dja pasa mas ki 50 ripitidu ma nunka nhos ka ta djobi na Nito nhos dexa di faze Nito Kel abuzu li, kel runhéza déntu nhos alma la ki nhos sta ta faze, pa nhos kuzê? Pa nhos, pa nhos ka pode, nhos ka pode fla kel-la, pamodi e ta duê, e ta mágua. Pamodi N ten públiku, ok, N ten públiku, N ten algen ki gosta di mi, N ten algen ki gosta di nhas múzika. Nhos rispeta kel-la tanbê, nhos rispeta nhos povu, nhos rispeta kel-la. Nton, mensajen N ta spera ma ta sirbi nhos, ma nhos ta ben muda-l, ma nhos ta ben muda di di apartir di kel vídiu li pa frenti, ma kel ki sta eradu ma ta muda. Nhos valoriza tudu artista o memu ruspetu ka nhos da un mas ki kel otu ningen e ka mas na fin nos tudu nu ta fina tudu ta kaba tudu bran bran tudu basofaria ta kaba na final ka nu ka nu tenta panha un kuza ki meste para ki meste kabadu ku el na kover lenbeskaria di kel kuza di lenbi ok artista o ki foi se muska Ó ki faze un múzika ki foi susésu, kel otu foi susésu. Má ripara, nho ripara un kuza, ten artista ki ta faze un múzika ta faze susésu. Má ripara, ten uns artista ki ta faze ses bon son, kel-li kel-la, má bu ka ta odja pintadura nau. Bu ka ta odja pintadura. Ken ki es kre, es ta manxa, es ta pinta. Nton nhos para di kel kuza li di pintadura, pa nhos ta panha ken ki nhos kre, nhos mininu di bunitu, pa nhos ta pinta, pa nhos fla kel-li é nomi toka. Ó ki nhos ta panha kes mininu bunitu nhos ta poi, nhos ta fla, Kel-li é nos mininu bunitu, nómi Tóka, ki nhos ta poi na tudu kau, ki nhos ta da-s bariga fartu, ki nhos ta pô-s sénpri pa sta en fórma na múzika. I kes otu ki ten bon taléntu, pa nhos odja ta dizanima, ta larga múzika pamodi nhos maldadi, pamodi nhos ta fitxa pórta, pamodi ó ki nhos fitxa pórta, ki nhos fitxa taléntus pórta, taléntus ta dizanima. Mas ami. N ka ta dizanima nunka, N ten fé, N ten forsa déntu di mi Nunka, dés ki N faze múzika Nunka N ka dizanima, nen N ka ta dizanima más Nton mensaji ta sirbi pa manhan pa nhos fla Nito, pa nhos txoma-m, pa nhos manda-m mensaji pa fla Nito, N obi bu vídiu, bu ten razon, N sabe muda Bo ki sta déntu sistéma, ki sta ki tene tudu kuza déntu mon Pensa, pensa na Deus, ten, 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 si, si bu ten fé na Deus, faze, faze kuzas dretu, ok? Si mi merese tanbê, da-m, si kel otu merese, da-l se meresimentu. Apoia tudu, tudu ken ki sta ta faze parti di arti di Kabu Verdi, ki sta faze ses múzikas, ki múzikas sta ben rikonhesidu, ki sta rikonhesidu, ki tene se públiku, e merese sta na se festival, e merese un. Ami si nhas múzika ka sta rikonhesidu, ka obidu nun, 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 nun kau, ningen ka kre odja-m. Sta fixe, N ta faze ti ki ki gentis kre odja-m. Mas ami N faze monti múzika. Nhos é kal nton? Ami N faze sodadi, N faze nha mundu, N faze nha mundu, N faze perta-m pertadu, N faze si mundu éra di meu, 2024 li, múzika ki N lansa. Si mundu éra di meu, invadi nha menti É ka éra É ka éra si gana bai Nha genti, kes múzika la nton Nhos krê fla nton I ma nhos ta kontinua ta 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 finji ma nhos ka obi-l? A nhos ta kontinua ta finji ma Nito nton ma Nito nton ka ten públiku? Nhos pergunta, nhos anda praia interu nhos pergunta Praia interu nhos pergunta Dia ki nhos pô-m na xou, na festival Nhos ta surpreende ku mi Pamodi N ta labanta praia sima sta Tudu algen mon pa riba N ta poi praia sima sta ta kanta nhas múzika So pa nhos xinti Pa nhos pa nhos odja ma ma alvês Ma nhos ma nhos falta di vizon Ma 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 nhos ma nhos ta dispista ma nhos ka sa odja Ma ka ma ka ta atinji no Ma públiku ta kontinua ta da-m amor Ta kontinua ta obi nhas múzika Ma N ta promete nhos Dia ki N subi palku na na praia, festival o kel ki for N ta poi praia sima sta ta kanta múzikas bunitu Di komésu pa fin So pa nho rispeta Pa nhu rispeta nhas trabadju, nhas trabadju é ka bazofaria, nhas trabadju é ben rikonhesidu. So ki mi N ka ten publisidadi sima nhos, nhos ta da otus artistas, sima nhos ta pinta otu artista, mi nhos ka ta pinta-m. Debe ser pamodi nhos ka ta, nhos ka, nhos ta fla ami é ka di nhos timi, ami é ka, nhos ka ta ganha ku mi, debe ser pamodi na Koverdi ken ki é timi, timi é kela ki ta dadu volta jeral, kela ki ta dadu kafé, almosu, janta, kela ki ta podu na tudu kusa. Mas ami N ka ten timi, ami é ka kontra ningen. E ami enkuantu bu ta rispeta nha trabadju, N ta rispeta di bo, da mural, N da-u mural, ami nu sta djuntu, bu sta txeka. Nton, Deus ku nos, N ta spera ma kel vídiu li ta sirbi di riflekson pa nhos poi mon na konsiénsa. Nhos ki sta na sistéma, ki tene festival déntu déntu mon, nhos valoriza tudu ken ki sta ta fase se trabadju, pamodi tudu ken ki ta fase se trabadju ta ta speransa na subi un palku grandi pa kanta pa ses públiku, ok? Nton. I kualker dúvida, sima N fla nhos, Kabu Verdi interu, tudu ilhas di Kabu Verdi, si bu tene dúvida ma nhas músikas na praia i ma públikus na praia, kel ki for, ma si nhos tene dúvida, nhos poi nhas músikas, nhos panha tudu nhas músikas na YouTube, nhos poi na koluna Bluetooth, nhos anda praia interu. Si nhas músika ka konxedu na praia, N ta larga kanta, N ka ta kanta nunka mas. I nunka ka nhos pon Pa favor, pa nhos faze-m favor, nhos pô-m pa meresimentu, ok? Má nhos ka nhos finji di ségu. Nhos odja ma N mere, nhos djobe, nhos djobe, nhos prokura sabe si N merese ô ka merese, pa nhos pode da-m nha kréditu sima ki debe ser. Pa bo ta magua-m, pasa monti kuzas na Kabu Verdi, mi N dura N luta na múzika, bu sta ntende? Nhos valoriza nhas luta tanbê, ta due-m. Só fogo nton ki ta pô na festival? Kel é ka un pena, mi é koverdianu. Koverdi é un só, nos é un, nos, nos é un só. Nton ami nton praia ki nase ki N kria nton festival di praia só pa N ta obi novidadi, só pa nhas públiku ta ben fla Nita bo es anu bu sta podu na Gamboa, es anu tene fé ma ta podu. Ta da-m speransa i, i ó, ó ki ta ben txiga Dia di di kuza nunka más N ka ten resposta i nunka más N ka ta fladu si N ta pode o N ka ta pode. Sénpri N ta dexadu la na speransa ta lamenta, ta alimenta di speransa, ta fika déntu mi N ta fla si, ah, es anu, es anu ta da sin, es anu N ta pode sin. N ta fika ta vi ta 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 alimenta di speransa. Ka nhos faze kel-la, kel-la ta mágua, ok? Nton, Nito ta kontinua di pé, firmeza, kontinua ta faze nhas múzikas en brevi N ten N ta ba ten tour na Kabu Verdi, xis ilhas ta ba ten show. Kel ki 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 N ka kanta na festival nhos akredita ma ta ser show privadu ma senpri N ta faze pa nhas públiku amor pa nhas públiku nhas gentis di praia nen ka nhos fadiga Nito ta ba ten show privadu tanbe ku nhos spesialmenti pa nhos N sai ma nhos tudu nhos ta ba da mural ma nhos ta ba sta la pa nu prova ma Nito é di nhos tanbe ok nton Deus ku nos tudu nu fika dretu E pas, amor, ok? Mudansa, kusa ki ka sta dretu, ka nu tema, nu muda, nu muda-l na pas. Nu, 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 nu ta intende na pas, nu muda-l. É so, kel vídiu li é pa mudansa, é un apelu pa mudansa. Nton, nu sta djuntu, nhos fika dretu. Deus ku nos, ok? Bom, dja nes vídeo pessoal, uh, na nha opinion, N ta fla pa parti Nito sim ten razon di reivindika e di posiciona sobre isso. Uh, é lamentável kuzas ki ta kontise na, na, na panorama musical, na festividade. É, ten razon, alguns vezes é txeu ripititivu, artistas ki ta levadu pa, pa palku, uh, pessoal organizadora ka ta ten atenson ku otus tantus talentus e músikas ki ta imirji na volta di senáriu musical pa também pa leba pa palku, uh, pa faze também kes artistas ser rekonxidu na palku, das motivason e valoriza kel trabadju ki es ten fetu. Purki trabadju tudu ta faze é mesmu didikason, é mesmu sonhu ki es ten. I óras ki nu fiksa sô na sértus nómi, ta fika milharis fóra i ka ta kridita. Nton, i otus ki ta podia entraba ta dismotiva purki es ta xinti ma ma ka ta ten palku pa es, purki kes ki dja sta na merkadu a mutu ténpu sa ta ten. Prubléma pa sta na festivais purki alvês dja kriadu un sistéma ki é sénpri mésmu nómi ki es ta leba, nton ta kondisiona isu. Nton organizadoris di festival ten ki ten atenson a isu, a da non oportunidadi, mas tanbê rekonhese trabadju ki otus artista ta faze, ka simé, i pa faze-s xinti ben i da-s tanbê palku pa es atua, purki é la ki es ta xinti más valorizadu pértu di públiku. I tudu kel isforsu ki es ta faze pa ses trabadju ten rikonhisimentu, ka? Nito foi ben na si na si dizabafu, ka? Nu sta djuntu i sertamenti si lamentu ka so del, ten muntis artista na Kabu Verdi ki ta pasa pa isu, mas txeu bes ka ta papia o ka ta ben au públiku pa ka sufri represália o pa ka pa ka podu go más pa fundu inda ka ma nu ten ki nu ten ki dibati es kiston nu ten ki fala é klaru ki óras ki un organizadora ta faze festival i festival oji na Kabu Verdi tudu é pagu na si maioria nton es ta pondera artista ki es ta leba i artista ki es ta ki es ta intende ma ta leba-s más públiku nton ten tudu isu ki es ta poi riba meza óras ki es ta studa ki artista ki es ta leba pa festivais ka simé Mas tanbê nu nu debe ten atenson purkauza Nito é un di kes artista ki trabadja, ki ten fetu trabadju ki é aseitável i ki faze txeu hits, pa ta intende. Sima el fla, nhos bai na na bairus, na zonas, na praia nhos kistiona si pesoas konxe ô nau si múzika. I sertamenti txeu pesoas ta ba ta fla ma es konxe sin si trabadju. Bon, kel-li é vídiu di oji. Nhos dexa nhos opinion na kumentáriu. One love.